tanda etwani yabugire ayo mworo karuge tanda bana mbare njara ayo mworo karuge tanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Wakire emambia engia umurigereria ogetembe ekirabono ngukwarigania aiga ase station ya Getembe television erio tunyare gusanga umurubiri wega gwetwani buna kwigure ekiritwani yabugire onye koro mwora tiga kunya kugendera kurara istinge njobono obali bakuruko ngamo minchorimi nigo bachagitike bago kyabo ase ritukeriga ria Jumanne keraire chitariki 24 yamo omotinyo mutangani kigima umwaka oyo gabukiri bubere 25 kukwarigania senchera yabene elio tunyare gusanga amange ayo agenderete kurwa ase chinsemo me tu ya Kenya anene mono kurwa igase riroba alia gusingo kuborio twari oburigereria obia ritukeriga ikirobono ore nanche Matilda Baigo na kuru magega heju camera ore nere Wilfred Matundra na Boigo kurwa ase studio ya Kabere gose ore ase chinsemo chirichia TX nere Havila Akariri iwe inka na inde gendera koba naintu erinde tunyare kurigereria ali atuikiriga semeza yetu yoboraria kirongorigereria igati yari agenderete konya gwatika ngamo namangana alibono ukubeko guse ugotianigwa kumurai wense omoya wense ya America ukukwa korekanete ritukoregora ikero nyarete gukwanira mangana amange ayo arache gugukuna bunaye omo Kenya guse bunaye ori ase riroba ria guse naboigo ritukoria rero tosho akorigereria amangana ayo gotumia emitandao gose amangana yo gotumia technology ase ukorigia ebibago gose ogorosia emeremo aiga asense yetu ya Kenya tochigotwara abageneiga ase studio eritunyara kumurekera engane nande ninchigo konyoria amangana aiga technology naki anene mono tokumurekera engane ya internet naki iya igeta asense ya Kenya naboigo ninki egenderete gutokonya agoikarero igo karanso iki kiagira na mange tobwate bunayo naboigo amanganande amayakurwa ase binyoro aria agukuna chingoro cha mwanya bantu mwacho umurigereria enyara gusangana into ase chinsemo cha Facebook na YouTube enamba yeto yesimi noere abwase kerore GTV iyago ase enchira yobwango kigima ngochaka kurwa area ase county ya Nyamira bono ekero omubunge o West Mugirango Muske Steve Mogaka anyarete goika ase obusio ose anyarete goika ase kigambiro kya Nyamira naboigo utuguterare ekina keria anyarete kubeka roro kyaringe kwamereria okwagacha kwa University ya Nyamira ase chinsemo chiri kia bonyoro mubungo yo kawo kwana niga goteba umumenyi bwe ya West Mugirango nere oirete ere agacha kuruse gosaga chugutuguterare ekine kyo Fatgadi Gisemba na roboti oro asinchira engikirano kigima na agotoigorera amaya chinsa chabono mambia. Umubunge o West Mugirango Muske Steven Mogaka nigo bono arusirie ekina ekyo kyarigetie kwamereria okwagachwa kwa University ya Nyamira kya Banyoru egotoka ebunge ya North Mugirango masakara na araya akirwo muri bwe koti twarusirie ekina kiri bako na gototebinga na kigetangite university so mambia chumaine so amugundo bono akege kamago beka matobori mwanze kwagache university mukona kungaina abantu ngaitwe tutangite lakini momanye kinakaro kitwarusi gukwana emambya ya rero kurwase amagacha manene yekigambero kya Nyamira nigo umubunge oyo atebire igitambukero ekyo airire yokorusia ekina ekyo ngwetera omo West Mugirango oyo baboria umubunge oyo korusia ekina ekyo abantu ba West Mugirango na ubandigite na ubanchicherete bakantebinga ekine ketwaigure gekona kotebunga na kitangite university bagantebire engere lyokerusio bono nabwa matachiri ane nabunko igwera nande no baruchega tali numwantebe tiga abantu nabwa mo njeni mbwate employers bane nabunko tegerera iko naende nabo twachamo kotebanga onye ni ntumo goteba tutangite university twarusirio
Kukwana ekero ekekyo nigo umubunge Stephen Mugaka aburirie University ya Kisii kuirania urusagia rwe University eyo ya Kisii eyo yakabeire aroro ase omuchie omonene unyamira ntya ondagete kunyuria abagusiba mintu twanchane University ngoko ya Kisii ngokora yarenge ogosomi kwa bana igai town ya Nyamira igasie kwa asobunereria nero nkona kureranga bamintu aye town ya se University yarenge inkimuta akuyiranirio kimukuna kwagache chicheino intwe yarengo eirane yanse gokoregasi abana barangeri basomera bagenda nka bagende sukuru bagenda nka usentoke ikibese kitakeira se sukuru ense moyende nigo akwanira umunyamira asoko genderera utigwa isiko asa mabaga amanene ase serikali ya Kenya Kwanza. Na mimi nataka kuambia rais wa nchi, nimemwambia mara si moja, aliyekuwa naibu wa gavana wake wa Nyamira County ni Dr. Ereneo Nyakiba. Amekuwa shortlisted kuwa permanent principal secretary last time. Siasa mbovu ikapiwa, hakupewa mamlaka. Amekuwa shortlisted tena akuwe principal secretary. Ile appointment watu wa Nyamira wanataka ni appointment ya CS, appointment ya waziri na appointment ya principal secretary. Maega yokurusi wa gwikina ekyo kurwase ikigambiro kya Nyamira nigo umunyamira agendrete kuganyirira uguchakiwa ubwagachi bwe University ya Nyamira ase chinsemo kya Bonyoru. Hingo ripoti ya Getembe kurwase amagacho yekigambiro ekeiga kya Nyamira inje Fatigad Gisemba gutigara na inde ase county ya Nyamira nande ekirabono amonchoreria ao agenderete kwenekigwa ase serikali yeiga ya Kenya Kwanza nigo bono umubunge umukuru we constituency ya Borabu umusike Ben anyarire gukwanira abagusi ase bono akoboria nga abantu ba chinsemecho nigo bakoboria umugusi achamo nabo igo komo bwatisia oyo kabiri umwaziri mukuru umusike Dr. Fred Matiang'i kero arachi kuboria ekero kyoburai wense anene mono ekero murai wense umukuru nere agenderete kumusegeta guseko mwake bono arorekanire nache kumwakira ekoko umusike Pius Okemwa na mange kura chinsemecho cha Borabu bagokwana munigeta sinike kya Getembe amenya baiga kurwase ebunge yeiga yabugitutu wa Masaba nigo bamutogire umujumbe umukuru w'ebunge yeiga umusike Timothy Bosire ase okwanga koirari bageria nyarako bagagotwekwa amono murayo munene bwense koba umunyakerogo w'ekyombe kya NTSA tanganite kumwakira ngambi yamano asogo gwekana ekinguru cy'igoro sengenjegero gwekinyageke asare egeko beragucha kung'oin kwaegwe egintu giteyo riba aringo umuntu monene utrinete ekirugia finance assistant saria ODM wamaigucha kumung'oina riwa wale ko minister ne arekane bunu umuntu monene urengase echama ya ODM wabeiro ase myake menge igonkumure ngambi yamono ande mbiyamono nande tigatwa rumusimo moyo banya baiga bego nigo bagendere ko bakomochia abarayikuru ase county ya Nyamira ase babaganire kubwatarana bunenchire ya moyo kubaenekeria amagendero anene obusera bw'ekibara para cheito chiria abwenete korosia nchiri goeteka ngabone pare kona nyaikuro tori goeta pare kona miri tori goeta manga nyagechenjo tori goeta chipara cheito koruye county ya Nyamira aba musire barororo chipara nturo chigasi bagakora onya banyore Nyamira egasiroro no kurwana mbagwati nguru tigaba anyita timbate bera mangana impeachment yo kabaje isuko gaiga batembari nguru tochore abarai bagotokore pese gasi ya Nyamira nyina boy gati abo nigo besotri na kogendera komochia chinkwana echo mujumbe w'ebunge lya ya South Magrango musike Silvana Sosoro egento bamuganire kulita chinkwana chiae abagusi twabere tokobagakana mono ese nyenju tutabwati obomo mwegu no sora gotabanana ingana ayunto kogani umugusino muntu bato musimamo ayomo soro na kwane gento kiange chialitanga ni pige koro kwanga umugusita isaini okobe president
egente eki nabo kiaba kegotogechi mono lakini nare gokobori osoro iga matiangi tari mosacha usaye nkabira kiore tori mogusi ngate omogusi igo bwenete gosira omogusi omino omosire kabisa erinde na intutobege ntekemo ande kwamanya korwa gwakana nga mogusi taiyo orabe president igo ngamba ali bara bako bachi president nga kibakororekana togoteteire na intutwamanya onyae tori mogusi omweli oye nigo basabira obo makweniki kweme yorogongo rwa gusi nenchire ye moyo korwa egyokereire abagusi kwenyorera egetari ase serikali abagusi ne intu tetu chamo torekane tomoino intunga ngakitora nore getari gitu kira tokonye ege kugera ntu abantu bakoba asebiro bana ne biro binene toro siesa iga yaito asebe tutapwatie saiga na kitoko na gochongerwa kuripoteri getasini kia uwanjete kia Gatembe kuiga imeye county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara umoligereria togosaba kwabere sengencho iki chibiche chiarulembeo echone chiabamenyi ebabo getutu ya masaba ekero oba kuboria ogochamo buno mogusi eri okobwaterana nabo igo buna konye na kwaliganeri oroboti roli romosike Ben Momanyi kagoboria nande abagusi banyare kumurututa gose kumwaki kogendera kumwakire koko oyo chukuboria burai bwense omosike daktari Fred Mbatiangi oroboti oru nigo orokorire enoyo mento Piusek Okemo abantu bamintu bagusi ando siasa bare abakenya kwa jumla kuna kwa Kakomboria na maene siasa twali kitembere kigo ndegoro sana onogusi abateba kuna ramusi kurumuso ndese kuna kwa lakini gusinto bwate mechandere menge kurukale mwara unabona mwenyeneze akogenda gusi korara litukerimo ruo mambia ngantu ogenda ocha ko tambo to abantu bechere butuko ruo mambia ogenda mapei ogenda siaya oruchi billion ne billion chabantu billion kitangara billion gusi na Nyamira omanya gotiga kerebosa twaro mugaba no mugimo aguri bagakwana state road igenda koboria na jote bi muiseko no mumurone bamanyane ekiyoka na kiago kwana ase president yere dibaga agusaba magendero ye bikenite agusi igorende une community na manento kwate mechando emechande yarabero igombuya toikaranse n'abantu bali guba ikaranse bali barobisi bali bakaberobisi n'abaseme mbali narolire abantu bakomyoka nganyarebe ngoli yaro president kurusi oyo tariko lazima abantu baikaranse no ninje president inkoba ngota we president uzino nje ankoba igaba sacha bari gusi n'abasubati abange n'abandi mbara abange baje godekere president una to kwana ni manyeto mheshimiwa Matiang'i tebire tarate batara tusabura na ndi ni manyete no moga kamaraga nere na gote nena atenere asikirugi igo baka to karanse twins mune team tote bani nga itoguchi onde tayo akiru maguta no onde tayo oyo no onde tayo oyo danga ninje mogo simono kuboyo onde igabantu lazima baikaranse ne community o president tali kiroge tunwari o president tali boga na wanya miro kuli o president tali bo jumbe wanya nabo korogana ngakoro aigase orubongo rwagusi abarayibonsi nabo igoba gusi bonsi nigo bakuboria okobwaterana bono nande oyobero yobwangoiga kuboria abagusigo chamo nabo igogokora okobwaterana gusekobeka omorembe erinde banyare gusukia egesakuke mogusibo sio anene monase chinse mochiri choburai nigo ari museneta we county ya Kisii musike Richard Mumwima Onyonka asebono nere erituko rigoro anyarete kubwatukari uko gakuboria abagusi nabo igo gochamo ekerobono eserikali ya Kenya Kwanza ekororokana egendete gukora amonjoreria asebono
koreng'ana nere atebire gitambukiro kiaye omosike Timothy Bosire gukana emirimo iyo anyarete kwigwa n'omurai bwense n'egitambukiro ekiagira omogusi nabonete konyora egitaria kenene ime ye serikali nabo igo nigo anyarete komotogia Timothy Bosire ekero atebete ng'a n'omurai bwesigete nainde ore omonto obwate omosimamo omokong'o bono koreng'ana n'omosenete we county ya Kisii nigo aborire omogusi anyare gotenena bene nabo igo kubwaterana gose kumosuguma omogusi omwabo erikwane kinga oborayo obuya bwanyorire gose bwatokire aiga ase egesaku kyomogusi buna riokerire goteba ukono ko okoboria gose okogania kwae moseneta we county ya Kisii omosike Richard Momoima Onyonka gotigana nayo ekero nande kokoirane goikaiga ase county ya Kisii nigo bono abamenyi be wodi ya Riana egotoka ebunge ya Bonchari bagokeire igitambukiro gya serikali ya county ya Kisii asuko baigorera echiro ya Bogita egotoka Anyamatutu buna omusaketo obene ndipo nasanya agotoerera korwa chinsemecho nigo abamenyi abo banyarite gotebekine gitambukire kiagera nkechiko kwene kinga amangana yo bonchoreria arigereriwe asenchera engekirano nabo igo abagose abamenyi bechinsemecho banyorere kwenyorera ebitoki byabo asenchera ere ya Wango nande engia humbleness and humility to declare Nyamatutu open air market officially open. Nigo bomogoko munene asaba menyi be wodi ya Riana yotokemeye bunge ya Bonchari ase okwigorerwe echiro ya Bogita Nyamatutu omurobirio oragwa n'abarayikurwa serikali ya county ya Kisii chingaki bachora amatukabere yegokora obonchorere bwabo echirega yaba declared ko matukabere ye say week, that is Monday na Thursday cooperate ya samangano bwani bwa chingenjo butindo chionsi amone chiombe echireko igoraiga nabera abo bokonyo bali nago chiase kenyoro esengenjo yo kotoka nanga no ankende kelia banya kenyoro batagetega iga na wanyora asengenjo yange mono kobwa gotoka nanga koenda bale ikasana gochidara chambiri koenda chie mile chinzambe asogokina anena sogosangereria ebango nigo bono kurachikoreta amagenderera mange chinsemechio benene mono na nekine ekiaro nini no kwigena ng'abantu baitu babonchari mono mono abantu baitu bagaiga babobaliba na Riana na abandi bararusiko angega iga kurwo mabena migori na abande oni source revenue irachikogenda iguru mono na into tutwara amagenderera manene mono Chinga kia bamenyi bensemeywe barwekirero kiabo giokonyora chitaya amachen na baigo bibanda byogokorero bonchororia omwe musie Oriana ni gari ira yoguchukubwaterana no omwe musie Obomariba libenyare goikirania amagenderero guja 7 ngo saba nyechire muna yegurire roiga ekonya abantu baitu ekiagere biashara mbigwa kibesa onde utarachake biashara nene na bagwikarakari elinda chake biashara koko ni gento korosule faida faida kwa rosi na bakanya kugurire karamu cia kugurire gitabu umwana wasomere nche amuno mweshimwa tirisa ntobeke metuamo torenga kitora nyare kororanga usentora osi budget elinde binte abantu abanenje bartebiri osembichiche gaigese chirete Nyamatutu elinde biashara byako chinga chintambe ika monginako linga misigo ya saa 1 na bakoni mpaka saa 3 komenta na iwe nigo bana bamenyi bensemeywe baba bakogokera okobange gwechire ywe ilio kunyare kubaoroberia obonchoreria bwabo asiri tukoria rero abe no mogoko monene mona asenjo echiro twaganyeta sama tukamange officially confirmed by the county government ya rero declared officially na injabuna chairman internal sama tukaya make na mo ward admin ona na araiga amangana aliaga ne iriko chakwa sebono mapema iga asenga tutora abantu abakyatoro ne chinguru na bayiga birangara libya tubugatara na bwangu asenga jowe tangana biribi ibintu bya mapema uko mnaya igoiru egera abantu abange bache barikonyora bakogenda busongo bono babe bagurirange abakogenda gochimato mupaka mate baichaiga batoretere ebintu ebinge korumate bache twachenjania nonya nabo ebikoro byobosaria nabo igo botumekiwe binyigwa bono nigo birachigokea ekekera akonya nywana uri omenyete changaime atabuke sibi nera chichechira kore biashara na maruake ntumuna abarimu togo engineer mangana ya masomo ekere chire go chigocha gasinchi yo Kenya abana baitu
aba muraba minto ngo konyara bari kinga kichingiya cyukwerika elinde banyare go come up with self employment Ginko ripoteria egetaseni kia ukia getembe kurwaiga ase ewodi ariana gutuke bunge ya Bonchari meje county ya Kisii iliterana inkuru kwa Dipon Asanya na botambe ikanisa ni wateri bagari yae ase okonekia omorembe ose okorigereria amang'ana ali serikali egenderete gukora bono umufadha bwe parish ya Kisii Father Lawrence Nyanga ni gobono aborire serikali iga ya Kenya Kwanza enyare gwikirania amang'ana gusechira chiri yanyarete kuriera abakenya ekero yare gusoa abisi ayaiga ni gako yakwana kubwatekana nebikoro byabire ebikoneki wa matuka bwango iga anene mono ogochererwa kwa basae amang'ana yokoborwa koborendi ase chinsemo nabo igo kakorigereria gose kugikiria igekorwa keburaburu yanyara kwenekiwa aria se chinsemo chanarok ekero omupastokano onyara koba chinsemecho omosakeito nare ngaroro nabo igo kanyara gotoretera orobotioro rwabene Lawrence Nyanga korengia amang'ana naro abantu barire mono none kirisi korera amang'ana yuro yogochererwa kwa abana babere bakubwatwa bayirwa babisibiria ndonsi babwatiri gose mamo chande barikeire ure no kubwatu bagachirwe bare bahita bagasubura kini apande kuri umudiye 12 bana kukase bari iboneka to kurigerera abantu bayito bana nabagucekanisa bakorera mono nka ikeke boneka bo bote nk'abana bayito igonga kemangana ko bawuchigosyo kurenda ka to kurigerera nka serikali ne bwato butuki bwegoro mono onye serikali kero imanyete nk'ikigenda tekerase gena baro anyara sabantu muri batano oyo monaro oro mutuki manyete nk'ikigenda nambari ba National Intelligence Service kyagara ntumatinga president yarangire tuyo teneta mangana yi ashiko mukwane kyagara nero bero kwano nga kero kende na maita mangana agenda kero kende nero kabwate support gete garko charaba tabo yega tonkeringa entonkeri kerabe none president yeseta manyi igobono enteka motoko bori na ntune ekerishe kyagara abantu abagatokoire na bwa bayiga bakorera nga bacandikira mono asenge nchuko mangana bunayo ekyagara muiburi onde bwense ne toko mwana utari yoyoye nere igarumire mono ocha mangana bete bwangu iga ngachimondo chigotumwa inchera chiako ebasi ajitumye inda abantu bamakwimuka chigari chitangu chonsi pi totana yeserikali noere ekyagara ntubuna kelia ntumatanya ne pasi njaro chikaine nerere e company iyo etebiwe enyare ko compensate abantu abayo lakini onyara kutenenia abantu kabiri boka abantu basire tubo gima abantu bakwete ono yega tukuri yoko chere yani nga akogotebanga oika chinguru chitoke ase serikali yete kwamba ikekera to koranga ebintu bine byabere yani manyari tukose namatuka abantu bagendere bari wikase babone to kogenda yona kitogotebanga togosaba eserikali nabari batenenirete no naba nyaba police pororanga ekerege ntubine kikegwe kaniriga yani kogenda gukwana n'abantu akwate ikaransa to batebi irenga chikwete basi egere batengaya twamanyire company ye yakoreta mangana inkwa kanere bota etocha ko invest Kenya egere bakore bikoro bunene teibona ikiagara mushwa abose chigari chiarenge nande chinseme ichano komaete no abatali bagweta bagenda masaimara igo ngabatali mbale ngona wo babeta bagenda sibare guchi ubo tanga bantu wasiririe nibo gete asengencho yoborendi nekero tokorigereria aria abetete korwa ase ense ya Kenya bono oyore omonogeri bwe serikali umusike Isaac Mwaura nigo atebirie serikali iga ya Kenya Kwanza negenderete kuna wikirania chira chiae is steadfast in delivering the bottom-up economic transformation agenda popular in Kenya under the leadership of His Excellency President William Ruto is steadfast in delivering the bottom-up economic transformation agenda, popularly known as the Better Plan. This is aimed at unlocking economic opportunities to attract investment and to improve livelihoods for all Kenyans. This commitment has seen Kenya emerge as a global leader in startup funding, attracting $638 million in 2024,
representing 29% of Africa's total startup funding, according to the Big Deal Africa. This surge is underpinned by innovative government policies and initiatives, such as ensuring that there is a stable macroeconomic environment for investment, and also the digitalization of our business through the Digital Superhighway program under the Better Plan, which aims at connecting Kenyans through 100,000 kilometers of broadband fiber optic infrastructure. And also, of course, there is a Startup Act that is very, very crucial. In fact, this superhighway, 100,000 kilometers, we have an agreement with the World Bank where we put in place measures to ensure that we secure 53 billion Kenya shillings in that regard. In a historic milestone, Aboigo tokurigereria ase wizareri yobochano abateresa na barubu nigo barondekanire amotuka bwangoiga gochaka gutwara okungusanana na serikali anene mono baria bare bakuro ase ichi county au ekera bono bakuboringa okugani kwa bogose ichira chiri bariere tuna serikali chichiraba achigo ikiranegwo nchiraba chigo ikiranigwa ekera bono bakuboria serikali nyale gutegerera ebirero obyabo. My name is Peterson Washira, and again, we are here as the Kenya Union of Clinic Officers to announce to the country that we started our strike after the midnight of yesterday, that is from today, after midnight, and that we want to reiterate that we are going to remain on strike until our issues are sorted. I must say that it's unfortunate that we have had to reach here, that we have had to reach a situation where we have had to leave our patients and find ourselves on the streets and addressing the government, not from where we sit when we are doing our technical duties, but where we have to stand on the other side and advocate for the rights of the patients. You remember that on Tuesday the 14th last week, a meeting was held at Council of Governors that brought together the Ministry of Health, the Social Health Authority, the Council of Governors, and the Clinic Officers Council. There was a resolution from that meeting signed by the Council of Governors leadership, the Ministry of Health, and that was meant to direct the Social Health Authority and 90% of our Aboigo abarai gose ababunge koro ase orugongo ruri rwa North Eastern Kenya nigo bono obakubulenga serikali enyare kuboinyora ase amagendero na boigo nigo banyare komochia enganeri ya serikali gose oroboti ruri rware gotebanga 1 man 1 shilling ekero bagotebanga orugongo ru nigo rubwateri robali nene gose land masses chire chinene ekero bono bagoteba engane yogochukoina na chibesa kurwase serikali korigereria omubaro bw'abantu nigo erachikoirania amagendero magega ase chinsemecho. We must get a share of the 85% remaining in the national government coffers. And that is why we are here, and we are putting also notice the treasury mandarins who have used over the years the provision of sessional paper number 10 of 1965 to discriminate against the people of Northern Kenya. That right now we are aware, we are watching, and we'll come to your offices. You must throw that document to the dustbin and accept the realities of today, that Kenya is for all of us. We are asking the Kenyan government to abandon the skewed budgeting processes, the little resources allocated to the region, not much attention being given to key areas like agriculture, which we know the government is investing in only 25% of the landmass of Kenya.
This underfunding continues to marginalize the region, leaving critical development projects unimplemented. We therefore urge all decision makers to reconsider their skewed view of the region's issues by reviewing their prioritization criteria with a view to bridging the region's development gaps and bringing them at par with the rest of them. Wikira abo mancho morigereria no ngotigira aya tekire mambi yabono erio tochikoska bosio tonyare korigereria ayare meyichi gazeti cheri tuko riarero ekira turachikoba anere saumiyenda erio gochirigereria senchera ingikirano kigimanaga mangi agendete gwatika korwa ase chinsemo me yense yetu ya Kenya na boigo korwa chinse chesko ego mancho morigegenda gotigara imeyo morobere ega erinde kwemanya ntaragenda ase omutimo komoke muna nakomanyire kira turachikurigereria amang'ana yo gutumika technology ase okorigia emeremo goso kwanyorera emeremo ase abasae bono nigo tukorigereria amang'ana ya internet nare gukonyoria nga internet ni gose emitandao nigo onyarete goikaiga asense ya Kenya mutinye 10 omwaka eribwe yamo chimi kianda merongo kianda na inye gose 1994 umutinyi oikomi nari omutandao ri gose internet nari anyarete goika aiga sense ya Kenya na boigo igachaka gukora emeremo omwaka 1995 internet nero bono igotokonya gose anene mone bintu bire togotumia unabono chi computer chi simi ebintu binde byonsi biri bikonyara koko kwane kinga uko kwanerana gose ugosanga amange na boigo okwemanya ebinte binge kurwa ase chinsemo meyense byanyarire goikirana bono ngotumika bire buna bono chi computer bire bimanyekanete buna servers na boigo chisimi na boigo internet nero nkonyororenga nebwate amachiko aye ekero tokorigeria ese bintu bire tokonyara gotumia gose chi applications chiri tokonyara gotumia ase ogoso chi internet ntobwate buna bono chiri chikorigeria amang'ana yechi email gose electronic mail na boigo ntobwate ari yo goso ase chi website yo erebono nga nero gokora emeremo chinga kichinyinge kero omonto tagete gosono Google okonyara nga bakobeke ni address gose eri kokonya eri chagete na www yani world wide web nero egokonya kwanyara goso chi site chinyinge ase gose chi website chinyinge igo na bono erebiya togende konya kurigereria naki emitanda yeiga buna yachete goikira bono iga kaitwekire nande ninki tobonete gokora ere kwana kinga twa yetumire asinjira ere engia kiagera rero ibinte binge niko bigokoro ase enjira yeke rero gukonyoria nga internet aiga asense ya Kenya yasoete omwaka 1994 omutinyi komi achaka gukora emeremo mwaka 1995 kogenda ase omutumo komoke kero turachikwirana nere samiyenda tunyare kumurikira chigazeti chiri tuko ria rero kendera gutigara ime yo moroberiga wetwani ya Getembe. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Getembe Television ekionga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio engombe je ga yaho entere yirulete ebine biyanda mama ke muntuma engombe je nigo okochikwa tika siko ya tweru pakaba gumbangani bono ntatengo tebi ga kokokonya pitata ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo eduka nere gali ekorukunga enokem agropet enokem limited Enokem Agrove straight wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu we kama liyo konyora immediate kwanza ligeli no mugondo ligeli bano no mugondo ligeli to ko gendo ko no maliyo yo sibye kenyambi iga right direct mugondo ko be very clear Enokem wanashughulika na ng'ombe
ama na samba enoke mwaku Robert ekutiri na kereke ntoke korukukio pole misata amangana ye chingoko gotuka enoke amangana ye chiombe enoke eduka ya bene kabisa nge gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira gali chogo no monto gotira Nyamira nsa kisi town chogo esikati kiri aje bono konyora enoke mwaku Robert ase eduka ya bene mapema enoke muni bwatoro saguronda asomo chito bosongo aiga farikoni mapema oposti amagutazeli mapema nchirinditiyo aye koraiga sibe ng'ombe yo chiko chango kode mapema sibe ng'ombe Getembe Television ekionga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwata chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwata recliner sofa sets ejora onchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na bwigo nechi 8 seater na bwigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyore imbeyo muchomo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitaye ya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Alma Aita. I'm from Keko Training Institute. We have the intake in January and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asili golirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au na bwego kurose chi company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire c'echingenjo au na bwego n'ebintu bigutumika se e bathroom babwate chi kitchen sinks na bwego ne chi tap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au kone bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi kurwase chi company au asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro by'echingenjo au babwate chi gypsum pots chisimiti amabati
egati ebintu binde binge ebyo bakonya serikolirense nigo bagotuka ase nyumbiri manyakanite na Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imiyo mucyuyiga obusungo asamange naboko bakiresi bibutira se kinamba cyabo 0703943972. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Coming soon on Getembe Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta ke tomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwata tariso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri minto gaika. Ega nyoko na iso. Joy. Kamjesh, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akitoma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha okubolie nganteka. Nancho nyome. Ncho. Ya. Tena na bunole. Simama hivyo venye uko hivyo. Beko moro yuse. Joy. Speak. Nyanchama coming soon on Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Usie bono na bukwegokia asogo sonja etv ya wanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimenyeka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya ili wegoki nimirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kiamamogusi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ne noganye kokolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasa amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gozi ekinyuru kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijega ao munabono housewarming parties engagement parties
that is igatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayiga ashiriguririo gutugutera ninjwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi baigura nigeti byetibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukurika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp wosigu yakisi migwitira namba 0741499726 Getembe Television ekionga kiamamogusi. Uburuso bw'umuguse irasa kobe nyombe yigabone saja kuri ukurwa n'abantu benderi gusa bagosoka kabiri bono uyo iganga nero musigani ngakiare gukora bantu barenge goko osigana kugiso oyoro muyasigani kugisomoroki igo kwa amangana ale koligi gutali kuja kuchaka dibacha gona kunywamana ya yale ko ira nonya no umwaka numanyite amaroso y'umugusi ase aigekere naende egetone kengobe kabalenge tibogore na mabwali twale korosio na indaba gakabuka bale konyu basaimbale konyu ababuna rero onye kolinse myaka 40 to konywa maruna abagaka gorasi biwote bugenda gendorende cyombe numanyite emigiro emeyega kinyangi nebiro by'umuguse tawe chanda mono ekeruta manyetibiga neki chingiri no kimanyete ni chibwate ni kimanyete obeka chingiri nelitimo no lioko baimara omoimari obogorio omotoyego chekire kurunso kubetegana kyokoroko omuntu ekero omuntu agochiereire bube muntu nabago kuigwira bube ogenda obokenga gosokorigira liga amaisa amabe gochiabu gosenkwari meti omorero moragori nabako gotebi Getembe Television ni gomono iga ebwate amairanelio ao onsi asamabolio ao onsi miyumurobilio oburuso bw'umugose Jumatano tinsa ibere nenusu asa television yao ya Getembe abamenyi beke gusi nomugusi nechingege kerechiga mbakorae ekero the best bread in town mkate Enoch akoba tangana asoko koletera umurubyo yiga uburuso ubumugusi. Please don't touch that dial. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Nachokiona ndo ndicho kinachoendelea. Sonja esigino etabwatichi scratch egoki asogochora satellite ya Zuku tonyorwa gura edekoda ne dish asechishilingi chiri bibire amagana 999 chuka guse asechishilingi elwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere omutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene sigino ito iyo ere entinguke gima iyo kubwata sagale asiriguriria mubuko kubwata chishiringi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zuku Smart Package chishiringi chimisano nemo nabo okwenyorera Zuku Smart Plus Package na chishiringi elibweye muna 99 niko okwenyorera Zuku Classic Package nabo igo elibweye mu chimisano 29 asekera umutenyi enyorere Zuku Premium Package nyora mange yechigosolie chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Ni sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Niko chukua. Series nechi movie Noli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani Kid Shots na tueva enyorere TV ya unampeya Getembe Television Network Channel 38 aseti package chiga okowora kwenyorera Zuku Decoder tara asinsa mchiricha Geosol Enterprise
Masimba Plaza Building gusena bugwa kesi migwetera search number 0739332468 gose na bugutara asinsa muchiti cha Aleno Electronic asibara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa muchiti cha daraja usebwa kesi migwetera search number 0714067223 Wigo nabo okusanga munentu gwetera chinamba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuko life got better. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asama tuko ali busyo ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyolera obumanye nanene w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elyo aibunduse chikosi ao igaiga ntubwata chikosi bunabono elya ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitumela asensema ya Community and Online Working imiheskuru yiga ya keti nigotubwate a modern library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumeka ale nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design asetubwate chimashini chekerero inkoigeli abalebo igo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamu cha Cosmetology nigotokwigeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyolera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwanu anyolere obumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi chia kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usasa kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwansi ile bosa ase ngeje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana wika Keroka tokumo konya osose program ya kusibisonye tanya ali ku apply kubatakana no kwandika mwanafunzi osiko mwana ne background yae igaso ogwanja kwino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigatoba to kasi school ete Keroka mureta sobwango ndo bata na accommodation injwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli baje utokonya matukane mutu asamange na bogwaka esimgwitra search number 0726588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyolera obumanye eli webekeri bagari lya asense gayo kwerwanirira Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamuraba chikuya mandege uzitosomya bamuraba chikuya mandege. Karibu sana nende mwancho mwarigerere kero turachikurigerere ndarari ari image gazeti cheritko diarero torenere Sam Miyenda Sam tutarachi gochaka ndoche ngamparaiga konye batangandire kuronga babu getikarake enga jelia kirubago teba good morning and blessed day kurwangumbu manamba Bahrain kingdom wikainka Kisii County abantu bakanyimbo mwakiage village na baiburi bande Samuel Ongeri na my mom Mariana
ongeri obatebirie batware ritukorigia nande batware mambingia omosori bwegesusu agoteba Dennis Kerandi korwa Nakuru City Salams Club goikaga chuba seito pia mono sana Nyabera omugeni Wesco agoteba korwa Kligoris pamoja bia sana na raiga na batagiti abangi sana nkuringi na bututanyare kubakwa na bonsi Rogers Nyariki agoteba korwa Amsterdam Netherlands naonde me amona Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Anthony Kerubo na bande abange sana ariganetia se umurubiri gabwetwani yagetembe nalo Empire agoteba tupo site twende nalo nazidi kuwepo na wakilisha LD representing nalo Empire agotebanga hashtag piga moyo konde hatuogopi hasira kukipambazuka tunaanza tena bia mono sana nalo Empire. Peter Umari good morning kurwa Suguta Nyamache Madam Pauline agoteba pamoja ndani kurwa Nyangori Kitutu Masaba Nyamira County pia sana Victor Mondo Mienda no what in MCK agoteba watching live from Nairobi Kilimani Goikaria hoteli ya Buga Buo Mondo na Mwachange family bategerete buya sana agoteba kabisa hadi tamati na boigo na target ya bandu na babo Anthony Rispa omoigwa baba kinami kefatu ya Fred Nyandieka nande nere nabigita bande abange bakagatenga getembe FM bia mona sana Victor Omondo agoteba na playing nagende tukukwana igamba ngana yogotera kuseno kweba enchiri atagete na Frederick Ogemba gote from Nakuru City to Nyakeyo Nkubo kiachi tukation in agoteba good morning madam, I salute you, kazi nzuri sana ndani ya studio, big up to you. Thank you Frederick Ogembo Peterson nere agoteba good morning from Nyandarua County ndani Nyandarua omoyuti ekenyoro korwa Bubasi Nyamache Bunyang'ande ninche Otiso Morata babu niko ndani bia sana. David Mugaka good morning baba dogo Nairobi tuko pamoja bia mana sana kenda so asichinze mecho cha Facebook unagetembe FM so comment section otomanye ngai watu watire koru mbarabi ori na barabu mbarabi kwariganire ekiagira na mange to watiri tukoya rero turache gosanga ikiro tukuri naro nandi naro chogotebanga kurwa chinse mochiri chia viga koranga esigno ne bwato mochando ingane yu ngorigereri gweriga Western Kenya buya abago tonyora rituko ase rituko na buya namba ito yesi minero timo bakolika message go charoro otomanye chinse mochiri aboigo ekerengerere kiago nkereki asige kekere busio ntochi gotwara naro abageni turigereria amangana yega a technology ase okonyora emiremo no konya gokonyori ekirango kubolinga no manyete technology imbinto ki gose obo manyi wa technology manyete imborobi na bokontori kire message go chaiga onyare gusanga ekerengerere kiago mienda sam karibu sana bwakire. Thank you bwakire sana. Yes goro koranga gwagite ro amache ngaki Nakikwabokire. Nabokire bia sana. I thank God. At least it's a new day. It's on a Tuesday. Umwaka by the number January sharaka. Ya ile bwango. Twachagete. I think yebo hata matuko 87 or what. Ya mbwango no che komunyoka. Niende mbwange komunyoka. But January have too much. The round date 21st. Mbwango yachire. Ama tukayukianda na mange muno tigara wangu. Yara lioroche ense ya America ya nyarite ko komotiania murayo moyabono. Donald Trump. Amangana naling kaireta kwanete. Wikira boni gigintu nkire nae wapigeti. Kero kemo ya ukunete. Donald Trump yore igara mwana chama we chama ya Republican nchi una Sami yenda. I'm a Democrat. Nchi ndumbwa toro empere kuchia sik chama ya Democrats, but because of democracy we accept anybody who comes. Inyorango muraibense o bono bero muraibense Donald Trump na rengo na hendo hiranire. Naraga iga abagotebanga obere iga korengani wa na the Right Honorable Raila Odinga that there are people even if very what a challenge chiabo but they never fail their dreams
At 80, Raila Odinga dreams he's looking for a job. And I'm here at 20s. You go on to 20 years. Mungu minyoka no muntu bwate miaka 80 bonega. 8 years. Baba Donald Trump is very old, Trump. Lakini rende nero mraibwense ase orogongorero wa US. Nane na orega ya tabanga abantu baro bari bacheta America atabwatia masakara. They are on trouble. Alafu igentongera tebringa it's either you are a male or you are a female. Atakanguli gender irenga topate. We have only two genders. Ngumanyite buna ogotongi no mukungu. That is bara transgender, maybe what those parts go munta kwiburu kare kabere kare kabere kusabwate no musacha lakini abwate ebi mobinde byo muswati it's okay mtu abate baba casta semenya. We had some notable figures lakini ite bwate mechando lakini renda abantu we have inke no kumurikira ikesomo tango idaro either you are a male or a female. It's either you are a male or you are a female. Actually, yeah. We can't have male and no, I'm sorry to say we have this issue abasacha got nyomana baswati. I think I'm in support of that. We cannot according to ebuku egotebanga omusacha no mukungu. We don't have man and man, we don't have woman and woman. Tigabere bari barabubo bwate bimu byabo birebire bayiporetubo oyinyasai kuno wancha kwanyasai. But for those who are, I mean, omusacha that business ndo roaching na bigwenta kwa Omacho morigere bagusange kerengere kyao igoro oyengane yo kubo musacha gose omukungu na maine nga chigenda tubwate nibire either male or female. Na maine amangana yega ya abasacha konyoma na gose abasubati na basubati abira mange mono kero kurigere anene mono koro chinse echo cha bosongo abasongo. By the US is one of the places omaite abagusiba ijirisan. I think to bwate Minnesota masaba and Minnesota chache because older momanyi na tabagita se club so tunajivunia na abantu banyamira bataba you know yoito we are kissing when it comes to Hulda. Actually naonya aba Kenya bonzi ne babono umuntu kuru naonya Western Kenya ose North Eastern Kenya they are proud of her. Te onya bateba ngo ino muntu situ nabo ibwe Kenyoro ono umete omwana kirasomire akobo ibwe community takoba munyagita ekerago jaboni gatari abanya Kenyoro bakonda kumoi kurwali airport akonyo state ni recognition buna bono I mean not Hulda. Okay, I've blessed you not over one of our holders again the matildo bento komanya na tetia ba to national na discussing gotabanga. I think intwara na ringinga batabinga chifactor chagere to Hulda kaira chikura neche nyinge. Number 1 omugusio ndabwansi orenge wake orenge legible gusori bwente wake kurari na mwakirete aya Mokenya ndabwansi Mokenya, I mean no Mokenya on the Wednesday or no Mokenya. Ntochit kuna factor ngo no mogusi. Mokenya on the Wednesday olingari na mwakrete kura. E factor ya gato to nelinga ki omu Africa on the Wednesday. Nere arranging aba Africa koru all the way from Nigeria, Chiabo Togo, everywhere. Mba mwakrete no muntu mumwamoito. Mba mwakrete kura. Then it happens like a chamare na barabu the party factor. Onya bantu banjete chama ya Democrat. Na barabumba mwakrete kura na baba songo bono gana baba songo mbagite kura kwarre gogwekera omuga kwa no masongo abasani bahembara bakamwakire kura and that's how politics tokoro ka obomo na kikire kingenjo mono obutoko nyakolero bomo gusi kero bwate saiga yao no munyoki gumuntu na tenne isukabwa tomoro kore mwa you feel like mwate mwaonde jere abantu bakuruta makindi kurwo bandi Mogosere gumoncha muto tebinga kimotaite we shall revisit yes ikira tukurigere ya ritukurera ntubati chigazeti ukainye ntubati Daily Nation na Taifa Leo aiga timanya nereri kwanya walire inchembwata The Standard and partially of Taifa Leo yeah nawe gazeti ya People Daily toche kurigereri amangana mwa ndarari toche kine gazeti ya The Standard yeri tukurera sam ese gazeti ya The Standard ndoje ga bolde watabanga the return of sycophants
sycophants yomaete n'abantu bari bategemeete omonto oyomo so ndochika iga chibicha chiababunge bonabono ntubwate Peter Kaluma, William Kamket, John Waluke, Junet Mohammed, Peter Salasya. Omaete in politics, Matilda, konyoringa, you need to have those your right hand men. Like abantu bari bago safirisha ujumbe ya bakweke injili ya bona yara kanrenga kurudhe Nyanza. By the way, Peter Kaluma was one of the guys who tanji tomara iwense Dr. William Ruto. Lakini as we are speaking babo Junet Mohammed n'abantu bona iga babegete injiri sana yo mura iwense bakorokana kuba imbe yo mura iwense gwetani no n'abantu gete bari ime ya UDA chama yae ndocheka iga omura yondo tare ko soma kurwa SMSM no murayo kurwanganere William Kamket. Kamket never used to lead gosoma kurwa se MSM no yoro murayo bwen so bono Dr. William Ruto. Lakini bono iga they look stronger as ensemo ya Dr. William Ruto. Alafu ni ndoche Salasya gaiga ako batabinga take your quality of advice by the way. Salasya mate nerna wate na arrange gete mate Matilda yendo kora kanga reputation inchira nere bona njomanyete sami yenda korengana no bwebegete ebichambwate yawo ebichano bwate inchira nere ombegete ninkore gento gete oyu sami yenda kora it's okay lakini umuntu narora akore gento sami yenda akora o feeling na because of the reputation. So Peter Salasya inchira nere abantu omaite expectations inchiro babwate kurwa sare. But I think he's the best guy of Tabrio Moraiwen singer. Check on the advice yoko nyarokurwa sabanto. Egerenga tibako you need advice irengia. Egerego konye. Agote banga nga abantu abayiga barangino Moraiwen sibako mutebi. Nga they are telling you SHA is working when it's not. The new university funding model is not working. I know you have the heart to help the country. They don't want you to know the truth. They don't want you to know the truth. That is Peter Salasya. Okote bugungu muroberi yugo shato riko kora yani bako tingango korore meremo ekeroda riko kore meremo. Wakenya bagene tsiko chandika. So kwerende yue igo naboko yenyora ase page number 6 and 7 of the Standard. Actually Peter Salasya ano nabakoroka nako omuntu orenjere umada abantu barate naboro ucho tabana inenjere gete but he's making a point is at the end of the day is an MP of our country from Mumias East and I think he's making sense when he tells the president ngabinte mriko koreka asi gonna be bwenete anda ke binyara ko ba bikorgererwa. Alafu toko sukabusio change of guard yuere ya Trump I think ngonyero tre hapo baadaye asepejiga and then government to recruit 10,000 police officers egabwe page ya kianda abanyanyimbo ngo babare hired bare 10,000 alafu mwancho motirigereria ninga kili abantu bakulushi basa chinyinge sana. Awata bunta 100,000 300,000 turi kumwano yaba nombosa igo take care look at who you negotiate in terms of amangana na yabalende Kenya yituma itene yero ni hirinchiregete whereby we have goika bantu barwecha ya maiga metegire kintu ngo cinare buri ningiye kugeranga ekero asekero bakabantu baina na maki emirimo yamanya gutuka so far some asina ko yoso bachibeso mawa ko konyore mirimo a lot na ndeti kwanyora yeah in fact nimeombwa nimetoa lakini sijapata because let me tell you no Moraiwen sana confirm it yatare manganani na everything it's on record that Kenya hakuna kitu haiwezekani as long as kuna chai and unajua chai tunaelewa ni nini anamaanisha chipara gari ni chai everywhere ni chai but it is so misleading I have cases I have friends even inner friends but with even 400,000 konyorega si equivalent ya police but unfortunately nonye gazeti nire yari gukwanira nga corrupt nation yaringe gukwana nga ekero kuligiriria ensi ya Kenya koru eserikali enene vakansi gari kinyoro kendi yonsi gutaka konyore favor kuse nebo ko ende isi chinya gitari nonye public institutions gote gite koiro nonyo mwane school kwagenda kwena ne chai kwa kuminga lakini nje no gote bana ki ebintu bine mbire bigotoka kusemere monane na bigotoka echai ete hiyo ase genjo njama ine nje nanya kuru chai andosi
Koma tu wa confirming our house here. Hata mimi sikuta. Yega tiri kosa babesa getemete. Nonche na teva there somewhere but Tonyo waletiaro. In my media journey chai mahali. Ntwanya kuruchai. Lakini somewhere else. Igonyo ukara batepunga agosege tembe enko sababare echae bama ko na nemeremo omuntu yago pimete gusaho kongaina. Aya. Mtosafiri chae. Alafu pia Matilda kumbuka kuna story ya rais wetu president Dr. William Ruto being voted as one of the corrupt people. He was number 2. Around 40,000 Kenyans baga confirm. You know, we have been having a rhetoric no more aibu kwa mria serikali. Uyo taye wanto kwa Raila Amolo Odinga. In the previous time they were arguing Ruto igaro mwivi. I see. Dr. Ruto igaro mukurumi. Titatere mwivi tiantu mekeli tarire good. Umukurumi. And some Kenyans voted and said that we have he's in number 2 in terms of Obukurumi. Kari Oboibi, I'm sorry. Oboibi is not good. Obukurumi. So it means singer Timaiti, I don't know the basis of it. As long as in Kenya, you know, on your try to quote Otaraba confirmed kurwasi kegamberonga. I know innocent. Yes. I know montomia ekero tariki wabusubweki ambira sengenjo abantu nabakwana onye evidence teyo unless abantu baikire kwanyoranga abantu mbere bago chibas of evidence yabwatirani abaraya bane nabanene kwanyoraronga nobosoku lakini nande binabo nebi birobyo nga mbirigo chibyagendare. Okay. Page number 2 gatabanga why debt is tightening its grip on Kenyans strained wallets. Actually amadeni aliyakonya gosabugali ya kurwase chinsemo chia World Bank chiabo African Development Fund chiko chia sense ya Kenya to find out nga amaene chia it's milking mubuku bumwana nchi yo kawaida asengenjo muraibense etagete watene yo gwakana madeni aliyanyatu ko bakago sabwa na kikeko garanga bono bugima bwitu bwa kongire sana chibesa tokonyora ne chinke nandi kwanyoranga chia icho chinke nane nacho ukamwa unabono naro chinga is it sha ikikelige wa icho wakan double the money I think NSSF is it NSSF then we are in trouble alafu gai page ya katato ndo cheka ikabaka tabanga how woman used to steal was stolen ID to trap a man for child upkeep. 2 DNA tests prove that the man was not the biological fathers of the man. I'm telling you by them, Matilda. I was such a bank we have. I think DNA should be abolished. I was such a bank if they try and kaga. I'm not scaring you. If they try, they are raising children who are not theirs. You know, I tell them for peace. Singing John Marambom, your place. No plenty of DNA. DNA. Nyasana was a senator nabo. Just leave them, but raise. Because you remember in Russia, wakati iliungua. By the way, do you know abana batano no yomo na banyole tabo ibuli babo asobwango. Do you know was such that their DNA was not matching? Yes. Abo ibuli abasacha grabale kugenda. Abana gosomo sacha ukabukanyora mwana tayo DNA ko match ne yayo. Iko match. Lakini hapo swati bako. Hapo swati warabuna jua mtoto nwa. Umo swati you can confirm but a man you cannot be sure. Alafu tukienda page ya 4, ODM leaders mixed signals fuel confusion over 2027 elections plans. Actually, let me tell you, ODM as a one nigga. On your even so what they plan in future you will destroy ODM. I think is becoming successful because no ODM bonoiga you can tell for free ne bwata some divisions. Abantu mbarabatari comfortable as government ya go serikali yo moske William Ruto. Na ndoko ranga abuna moske Edwin Sifuna karo kurigereria siasa chae nabochigo taringa taisane giti ninchira ebintu biregalia se chama ya ODM na ndana secretary general bwe chama ywe igo taraisane ka anene mono alafu no mo governor Osiaya yokurukwanga nere senior council
James Orengo still asanara bakoigwana asanara batari koigwana umuntu naroborere kurwa siasa sana babu wino ukirira motoka wangu sana is never happy tago kiri sincho bono tari tago kiri sana ninchire ibintu biri serikali ya Kenya Kwanza kubwaterana na serikali ya Kenya Kwanza agati ya bari batabwati omogoko ase chamiywe no n'abantu baito kurugusia naro chanto nikibage ndio batebanga ODM trigos kamugusi esinge nchonga kerego chamangana aria amanene manene they don't consider mugusi you know is part of the ODM no morai gusemo senator o Kisii County muske Onyonka is never satisfied no baraibwa ODM esinge nchonga abako iribirogo bari kwa mugusi ego na tebanga tinche tigusi na tebe chama ya ODM because they are members. So when we are having division go say obwatane kana yeminatinga abantaba they are part of ODM na nabe konyara ko bage koreta yendo tokurukanga obwatane kana asobwango mono e gazeti ya The Standard naboko nyora omugano yue asobikran asepejia kane Kenya teacher among 50 finalists in Global Award no Kenya na arega iga okurukwa nere Dominic Olina otonyeri Tabichi Peter Tabichi na wete a global thing igonga gusi to the world aba gusi to the world Dominic Olina at 34 actually ekurenderi nene sana zawadi nene 129 million. It's a lot of money. Igo tunamwambia mazuri as a Kenyan lakini riende gusia na no mwana itonto weitra. We love you brother Dominic Olina ndonsia sore tunakuombea mazuri. Hongera sana. Alafu gaiga nindoche gaiga the unchecked rise of political sycophancy and blind loyalty naragalia se bold page number 6 sycophancy abere nyinge abantu bari tokonga chi puppet like bategemete umuraigete barabona batebi koreke evi baraka ya thank you for the good word bono na ubabeire abange ndobwate MPs Farah Maalim bunera ago tenena abara sometimes never siasa mind of what you are speaking bana to ko imo chaga ko kwana anything ndobwate John Waluka Kurusirisia William Kamket of Tiati minority leader Jonet Mohamed George Alado Oinoyo Makadara Beatrice Alachi no mbunge wa Dagoretti North Samuel Atandi no muntu wa Lego Usonga and Anthony Oluoch Oyore Omojumbo Madhare among others barakande gutwara sycophancy bakora kindi gyonsi kogo kimuraibense esengen chechinsa Matilda Salasia calls out Ruto for taking wrong advice from Alice docheke kumuraibense gora alikuwa nakatamiwa alichisema cha mumias na indaga tebya abantu rende nkaranga enkwana yaye galenge tumuraibense mukoro uro Kenyatta ko batenga kwa maneno nyinyi ongea lakini sisi tutafanya kazi. Uma tumuraibense is among the leaders kero ya chira sunse moyo mono is a sweet talker. Chebukati IBC page ya 8 Chebukati IBC off the hook in 2022 polls portal dispute case bado matento abwato muraibu mubwazi myo kanyatanga ya igora chisava anyway gwikirabona kama Matilda we don't have IBC and you can tell by the way chinsa chaerire chinga kicherire nkonyoru bale bono state targets 10,000 recruitees unanate mwancho morigereria mundu takungaina igoro yamangana ena chiri bwe mie yabo omwana ogo konyora ali mirimo kuna osho sana alafu nkorigereria asa yande naboko yanyora ase nchira yugo ikirano gwetera kwa nyora gazeti yao ya The Standard alafu Matilda unatwateba Trump's return are likely to be all aba Kenya bange igaigando che aso wanga mona sengenje chinsa the return of Donald Trump to the White House will occupy many pages of history asabona iga bate bringa nanya orata mangana mange nanya rat ko baga ko ba impeached even twice karare ngomora I said the first time round but unfortunately agaitani gentekyo yani energy yae umuntu oyo attitude yabwate obaire impeached bate bringa na what controversies gochia se chinsa chinde chirichesiko lakini at the end of the day he came back na endo bwiwa by the way was very it's a landslide na wete Kamala Harris ya so no nyorete baka
wakakagwa kwa risasi yogo na kwa risasi yogo tu but we don't know whether it was political. You know, politics to yajerra mono na ande to yebeke ngoro nango teba butambi to geuta kekobambuka kekobambukere. Finally again inquiry baga na yogendere Bob Munro shine on your way onomo ngwano yomo ase chinsemo chichigo sorry onyateka kobreta kosika go discover a team ya Mathare United lakini bono igakoranga he is no more we tutakete kwenda na pore chito gochia ase familia Bob Munro yakogeranga ochiretro mochango mon. These are the heroes banareko babago changira ase ensemo chichigo sorry ase ense ito ya Kenya tokumusabanga nyasanye beke nkore yae asagia erine page ya 38 igase habari chinyinge ndo cheka igababole mini ya mal yabo konyore gazeti ya The Standard igironyara ko bago gusoma asobwekren abo se Bob Munro engora guchiase abantu bari buna timu yo ya Mathare naboigo nabantu bonsi abagosoria singinje bone yo kuna abantu bonsi bari imeye chikosori aiga asensi ya Kenya naboigo ekero to guchiase gazeti ya Daily Nation yeri tukoria rero ringana ni mwamwere gota Uhuru versus Ruto season 2 yes ngabono murai wense bono bagutie mana no murai wense omokoro oyo tama waziri na mweta waziri batatu kurwa orugongo rwa Mount Kenya ekero bono bagotebanga basoire segi yabo round ya kabere gose ese ntunda eyende nonye umurai wense omukoro kabete na kirete aiga nkwatkana ne chinkwana chiri cyaba chiko korekane ekero umurai wense omukoro anyarete gotebari tukore juma ate yabasai ba genzi mo basagukira tenena murwanero boino korende no murai wense neraga tenena goteba yagote byabasaye timuhanja gutumeka bobe enchera abo moko ba misled ke inero ekoreto muchando ono na bibwate ebicha yabara yabo bobere moske urumuigai Kenyatta na moske William Ruto segote bana politics President Alice accused his predecessor of inciting the youth to cause chaos instead of offering solutions ngabono abari bari ase serikali ya Kenya kwanza niko batebire ngomurayo yo mukoro niko bona chakire konya ko achakire gosegeta basae taba waziri batumeke bobe liba kwena na chi gose amachibu ko chase michande yega gose bunaraina na advice ko chase omuyore nabora nyora ba advice ko tengarwa nere na inwe ebirogo byobora abasaye igate abasaye igenda kwanete was just simple buna ayora te no te ya bantu na ki ndoche ngote mamore ino buna abasaye te nabo kongu mwate ni bokongu kurwanirira oboene boy bono esingincho siasa ire nyingo mete ya ingakindi yonse keroro mwana siasa kindi yonse gukwana egeko understood politically yes esingincho maybe abana aba Gen Z go seri urucheria Gen Z we am inclusive and I'm a proud Gen Z bachite gari as street bana nako baba kurwanira chi neba yarenge ngarinde mba chite way too overboard especially kwenda gosari ali chinsemo chiri chabunge lakini rende okorobekana karogo kwanekigwa ngwende kubo kwa marembe there are many ways we can fight for ourselves by standing kubuli biroge byobo jumbe na byobo senator na we go cover part of the government the system that we are having epeji agatana gotana prepare for defeat Ruto tells his critics ngabono murai wense ni gatevire bali bakumo rakiviara ose bali bagendete konya kogenda maminchana manganari ya serikali ya Kenya kwanza bebanki kiagera umwaka wobochori 2027 nachi ko etabuno umwaka igagoteba nga enjire yiga yokorosi serikali nga president says broad based government ine njire yemo yogochikonekia nga bairanire obisi umwaka wobochori 2027 naro jigago tiana sana wata niweza hawa ngara wigo no nyomo speaker bwe bunge na bwen bunge nene moske Moses Mbasika wetagula amote bitinga western no tore nae baka engori peji agatane gazeti ya Daily Nation onyore siasa yentindi na boigo nebwate siasa ende peji agatana kabere segotewa Uhuru has no deal with Ruto Jubilee party says oyoiga nagaro monogeri wikia magose
umori kibui kiama kirigia Jubilee Jeremiah Kioni igagoteba ngomurai bwensi umukoro uru tabwati okubwatana konde bwensi umurai bwensi obono Oscar William Ruto mukano uyu peji ya gatano na kabere oigo naki amangana yega gose echinkwane chigoro gochia se abasai ba Gen-Z chia imokiriri birera egati yabarai na nande tokurigereria ase peji ya gatano na gatatu ne bwate umugano uyu umurai wense ya America Moske Donald Trump so that Trump sworn in a second time vowing swift action on his agenda Bono ni gasoire asento nda kabere kwa mpigo round 2 atebiringa nigo emirime gochaka na ko office akati yari twa batu gukwanira na mangana bunda ya agenda amangana yo ya immigrants gusabantu bari bara sense ya America batu bwatia masakara aisa ino se ukotabwatia richi ko boikirano ono buna bara chikoira ni go chinse chiabe nande oro mubaro monene sana yaba iri bari mu bwata abantu US muntu ara problem mechando onye karo karo kiboikirano kubwata mbaroro patara process chini ni batabwati lakini atakuwa moyo maete kwane na botora kwane umata ayaya nani batage ko wakachisi batage ko wakachisi onye karo pole onye karo asenchira yeke bwate tirichiko US tabwati mechando lakini onyo chieto obobe iko bono be prepared psychologically na bora na kagocha egera ndo kibwikirano tikana na mangana yore ime ya siasa kero tukuriye bona mangana yo bwanjani page ya kabere ne ya gatatu ya gazeti ya Daily Nation iri tukuriya rero enkore nkene ngane ntindi esekota bana love turned tragic 3 women dead in fresh femicide wave meta basubati babere bagwitwa ekiro kuriya mangana ya yo bwanjani aretire umuchando monene ekiro bono abasubati abange mbakene tukunya ku kukurwa sana igasense ya Kenya ekirego tebanga basubati mbara yiga batatu nga ti family cha Lydia Tokesi Nancy Chacha na Win akusuha nigo obagenderete kuburia obokonyi kurwa serikali irinde kumanya gosobo tukibokorwe kumanya nga abana babo gosabancho babo ningige kogera bahitire asinchira yobo tutukano mugano yore page ya kabere nande page ya gatatu nero egoteba murder in bedroom how woman's last words in her husband Nganero nebwaja mangana igese goteba Justice Micheni convicts Ochieng for murder, sentences him to 20 years in prison. Nabono nara igo musubati mangana nara kwanete yo moyo akairero musacho yo kumuke gitambo kero gitariekia oika kamukura. By the way bikware bya bere bingi mangana yo goiterwa aguse bedroom matters avere gobe lakini ndo sabankiringa ki there are better ways abantu Yuko handle mechando issues tali lazima nga no ito muntu guse ogoitana onyo muntu akoro sina uchikara mwe break yara enda sobo by the way sometimes yoko gendo muswati ko enda sobo it's good na buku nganyo tigefana na kia seketora atwaro mulembe kidogo instead of taking an action yo goita gusuguita muntu naro gali chisemo chianya ntrogalia nyaribali church umusaje agaita abana babere agaita umusubati yoyo neraka ingende because of these family issues kwarere nabokora nganya nabokora no na so musanyo rabera you seek some consultation actually I had this conversation in Toyera Igoro Matilda goboninga ki should the men speak their problem out maite engineer to tongiringe to wente ko kebosacha like I am a man so mechando ninche bwente ko solve it shouldn't tell anyone lakini abasubati kwanya oranga mbare kiombe murao maite na susure tugoro murao maite bwana alikende nkeyo kwanyoranga ogotuka kuri ongea inamtoka kwarere kuseno ndo nyora advising ya gachokole but men kwanyoranga ibintu biri bigwa accumulate asobongo akolera gochinda kwanyoranga the only way to be a man no goita kwarere esenge njonga you feel less go say okorobo sokugochi gukwata your issue ikire lyo muntu muya mwerese michande yawo na baho kwa advisory onye ne school fees yako bara do you remember there's a case omongwana geta itete singe school fees na mwari munaro nyara gwita wangoiga genda time musa no sam timo at school fees kachori kyombe gete you know kwanya orobo semya aba such should come in the research done aba such n'abasubati
abantu bari bagutwara ibirengere byo guhita muno n'abaswati lakini bari bagwikira n'igetende iki n'abasacha kware kwana gutwa abaswati bagutuka lakini abasacha kwanya ranga bari gukora ko bagutiga gwakuke basacha we are no longer there seek advice we have psychologists the yobose mukuru asibaregera ngora nyori abantu botambe ngaki tari bantu bonsi barababe teho no koteba ngakero kende goteba emechando ya abantu kwarigereria abantu mbare urakwanire bareta obokonyi gose kwanyora kwabwanire nkoro umuntu naro atebi tuwekega news gatembe na ngichengo te samure ronchara naraire onyorenga kero kubuka gusiengi mayonse manyete nchara lakini abantu mbarabara baya aikero kurigereria isiko gaiga nande bono buyo bubu guchaka nayo monyene umaitonye umuntu kagotogotebi kero kene nabwatu muchando kwa irire ngane yuko ba serious nande kwa address torikonya gutangaza na ekero uragani obukonyi okonyora nga wembe ni ule enchereri ogokorera abande kero baganiti obukonyi kurwasore is the same way na ekero uragani obukonyi okonyore okorwaga tebi onye gutangaza abande ngakero babwate mechando yabo okorwa cha goteba gotoyona no arenga kerege sata banga tabuga tingini pi nanda bwone namurusiri chingini na eri kero ko gendororo ai bondo ko be kwasi gitaseni kya mangana maya ekero tukuri gazeti ya Taifa Leo egoteba na tamutamu ya Mulembe ngabondo koranga abantu abaiga ba Western Kenya enchira nere bairwe bitamutamu I like the president politically. Is smart. No muntu. Agukora obochori bwo kwera ne role president elect. But nando chakiri go campaign. Mapema ndio best. Chakiri go campaign the next. Ama tuko saba ko vera Western Kenya. Umaite oisa kurigereria omukora ibwense siasa chai. I don't know whether you are noting bono iga Mount Kenya taragenda. Mono. Bono taragenda. So bo Rift Valley taragenda hakuba kuniri muri mwiga. Agora chakira bali barare. Do you know chisabali chia chire within Nyanza Western. Nyanza Western. Nyanza Western. So igari yerete sana orogongoro sana. Esa bwate abantu bari barenge kumonini barenge kumupinga barabandi. Abangi. Bono wikarasi. Ese njama itaba bande no kugenda gukwana iga abakwani itugeri muri saine. Matilda, I think William Ruto in one way will change the siasa cha Kenya sana. Abantu bakirire wazimio Raila Odinga I think babekire siasa cha Kenya on another level. Umaite umuntu naro rigitari gotebanga William Ruto ne bomb yabete discovered by the Moise family. Ekaba launched by Raila Odinga. Ekaba assembled na Raila Odinga. William Ruto aka launch. Umara even say William Ruto is kind of a guy politically, is a professor. After Moi, I think William Ruto stands to be the professor back what na Raila Odinga. Siasa ya Kenya ne janere ya very in a different. Okonyara umuntu uri kuoga rero. Njira nera ko ya manage. Mambia kirete. Njira nera. Ari me serikali akuragira. Na bara kamagendera na bara nyona arinsi. Lakini in terms of politics is 90%. Ama tukumanage. Mienda sam. Nga tamutamu ya Mulembe ayinaro ari obusibu gazeti yiga osiringa ndari mwamu odire ase gazeti yiga ya Taifa Leo ekirebwate abarai okoro ase orugongo rwa Western nere umurai wense ekirondo chinga mbabwate ama receipt chicheke awaiga chikoro kianga ebyombe bibiri gose chikampuni chirichanya ratakonyo rubokonyo kurwa ase umurai wense erio okwegenderere nabo igo abantu baire chibesa chokogendereria ebiasara byabo ande ekero page ya kabere nere yogotebanga Ruto apanga Mulembe ayo twanyarigereire nande ntubwate iga asi mungana yechiseme gotebana walimu wa junior secondary wataka fidia kwa kuhudumu kama walimu wanagenzi ngabono abarimu abaiga ba JSS nigo batagete gokora wakano ekero bakora buna abarimu wanagenzi interns bali ba TSS
JSS junior secondary I think as we are transiting gochia Moroverio CBC nebwate amanganae ngochiri na casualties cha lakini we are hoping as serikali wetera se wizara yechisemi ngonyare ko bage ko solve mo chando ywe egarenga emo Roverio yo OCBC nyara ko gwekeranirwa Uhuru hana mwafaka na Ruto uyu Jeremiah Kioni kwenye twanyorire sawa tena Uhuru tabwatio kubwaterana na serikali iya bono Gachagua sasa achota wandani wa Kiunjuri Laikipia nere nagendete na siasa yae kiragendete kurigeri bari baraba pisa kujase serikali na bwagendete kubika muhusi kubabongi na gwechokari umaete nche by the way I like Rigathi Gachagua when it comes usiguse mulima because urikireringa neba kerasoka kurwa se serikali still he has the agenda anatetea watu wake because tanga koenda beyond umulima Mother Laikipia of course it's part of the Rift Valley but ali no mulima bado isoro chari Nyeri so he's trying iko no mfano myanga no murayo yo mo gwerwete sana go fight interest che community yabo which is good gazeti ya People Daily tutararigireria dondo ringana rimwamu kwa kwandire dondo tumenya guswasi gazeti ya People Daily sawa ase dondo by the way ntagetenko irichinsemo chia Manyata gutoka Embu ase omo ngwano yomo akari kwarinde gashi mweta bangwana mbara konyoranga batigete mechiabo akaranga mbiyanga tigarete omo sacho yoiga amo tenenere mwayaria anyakora biga anyakora serichinsi yaga na ng'ombe iga na anyagusibino ene chingo kamagoro lakini bono omo ngwano yakaranga mbiyarene kona achaga iga na inche sengencho konde monto mosacha iga mwete nebwa temptations ndakora naira oretira kam ompoa tokoro kompoa akareta omosanyo ye omosubati yali lakini mbona ngento kyo kuminga nkeringa litukeria kumreta nako chimatuka mwategeti 40 batuko yo mwebina 40 timayo serikali ya mentire lakini oyo bono lili the first attempt kwanya batamenge ntolitanganiga Kiare ngeke kwata banga ngotema ayo maite back in mind nje ikentongera kwa kwata ngaki useri nili tukeli ndirio gotema igana ryo kubwata kumbe aya igage ngeta getia 40 bona livia ikiga ne boss nere ga kore akaicha enere dondo yeli tukulia Jamali ajiriwa kazi ya nyumbani alimoga unga kwa kualika mpenzi wake kwa bosi sio wango mono mondo kwa rabatu kutetegashi ene engakinero konyorange ntongero tanya gukora na ndege gukobwoba itukurire gotema okoraiga kwanyoro kwabwatira kuswatanga inchireye rero tigana chikaneri iga inyetirega na linda ikebwango kale weto bande mbiro bitagetia matuko 40 mbiro robiro byo gotema litangania kwa bwatu kigima anyway you want to be cautious kwa sababu na matuko 40 apunguzirwa na bagokeigwa People Daily iringana rimwe mwasobwango mono egotea Trump's promise morai wensoyo wense ya America ira yae nereria sagotewa na legacy US leader has made promises that if kept during his second term in office, it will significantly reshape life, culture, economics, politics and diplomacy around the world. Ekero kurigereria nanya tukwanira amangana ali ibuna bono na kwaneta amangana democracy sana obosibore ase NCU ekero bono arachi goswa nandaka kwana mangana buna yaiga racism kuse kone kinga umuntu mumwamu nabo igo abantu abarabo bonsi ba very treated equally kuse ba onye bonsi barama aba America obe omu Africa obe muntu ki omenye taro rasinsi eyo onye komenye taro ko bwatekana nerichiko okonyora kirigento ogokolerwa buna muntu ndebwensi ayo negati yari aringe gukwanira nabo ngakwana mangana ayo agenda ayo aretete libera rinene sana sabasa by the way nainde Matilda when you looked at I like the way atebete iro muntu mumwamu no muntu murabo. When you compare Kamala Harris and Donald Trump, you could telling abantu abange barengeretinga
omuntu bwate omuntu mumwamu asenkoro Kamala Harris more than Trump. But when he says he will make sure they are treated well equally. Totiga mangana racism. It is very encouraging. Geko geranga ekiege koreta obo equality go say. Na koreta obore mu sawa kwa wote. Gochia South Africa bali bamenyete asense America. We are not talking about Kenyans. Of course Kenyans simbaro. Kenyans still awaraba gusimbaro. But here we are talking about the Africa. Omuntu mumwamu wensi kurushisemo cha Nigeria, Zambia and all the way from south, east and north of Africa. Bonse na Africa they want equal treatment. No matter songo keroba chirega chinse chito by the way we treat them with respect. Yes, basikire okonyara basikire ko bwana onye locals. Kerana arengo moke kero twararu musongo yani turamenyoke anyuma iri tomunyoke sana. Tomuri iri anyuma tokunga bono muntu erenga kyari. We have respect. Uko ebisamba go sekerera. Lakini bono rende chinse chiri chinde nchiro chibwate discrimination racism nyingi. When we Africans toba eteri bagana kuba amaskani lakini bara maybe andake okonyoranga mbato yati maskani tokorokana kuba abantu turababe. Singa into yebiro ntobate ikamagana HSM so that thousands of students risk missing out on bursaries. Abarukiwa bange mukochu bare kuburwa achi basari nande intobate aiga amangana ya kurosobochano page ya kabiri gazeti ya People Daily say whatever patients agony as clinicians begin strike ande bono ngaba koli mirimo bobocheno but nande bachage tomugiro kegema I don't know material ikobona barwaire bakendete uchandeka why we should be having a country that for our needs because say ebirenge gose amagani yeto gwikiraniwa gwikatogende para nanda boti yako korengana nerichiko talinge bagotobuka bakwana kendigose lakini tebwen okay nerichiko ndirwete I thank God at least you have richiko you go to vax I mean birigo to ali bagali yokorobekana lakini rende before a point of okorobekana koba nukoriko marembe we shouldn't be having a country that gwikatogende para we force enjerengia yogo kwana konyora ebinto tobwenera these are our rights. Kenyans do pay tax. Gen Z should not be going on roads to take a we shouldn't be shouting at the It's our right. We pay tax. Ngurutore again to Kurukange bango. Magendro taringa negen to when te beg for. Whether to a work they take cross and to work it. Abara imbaroma very chaotic. Monga to Kura Gomona region. We shouldn't not be going to that road. Igo keroto koranga aba nasi gose abanyagitali aba gose abantu bali bawuskene tena mangana yo bachenwa bako genda para abarwe amarwe squeeze enjoy by the everybody is sick. Anya abantu bari bakwenta ko ba treated well n'abanyagitali egerenga the population no nabaraya ba egera ba monyora abantu bagwake kura you should treat them well especially when it comes to mangana ya afya. Igo tinka gretinga antu kwenta ko enda se eruti yue we ka both the county government and the national government baligirelia enchera bako take care of the needs chiria abanyagitali batagete egere mbagenda se para tonyore abanyagitali baguturwari ngaya veire enchera yo gukwana igasensi ya Kenya anana mona kero motagete kwa address ya serikali lazima moike para na ndeteriko ba just protests bakachibe deadly bakachibe deadly chitiagas abalune ne bangantu akanete tiagas lakini renda we shouldn't be going that way kuno go west chinga kina boy go resources kwanyoranga amagima mange musi abantu abange nigo bagusiria amagima abo anene mona abu bare asichinya gitari boniga bakaniti ubugwenya ayo naro are asichi gazeti sherituko ria rero se omwancho morigereria kendera gusanga ekero turachigo so ase studio nande kekoraga chinsa ibere chabono mambi ere tunyara go n'abageni tubata abageni aiga babere turachikurigereria amangana yaiga technology nabo igo okwerike meremo ase abasaye gusena ki amangana yaiga technology agokonya abasaye konyora emberemo ase enseito ya Kenya gose ase orogongo orwagusi ngoko bore to basagoska tonyore chinse mochiri cha YouTube munagetembe TV namba yeito ye studio igere 0726 44 73 67 manye eritari yao chinse mochiria okoro mambi yabono nabo igo narario ganeti gusanga gochaiga ase studio chinse mocha Facebook so aria ase getembe FM like page yeto nabo igo onyare
ko weka ase wase ogende comment section onyare gukwana 90 utara genda se break kukubolenga bante biri kiro bako sachinse mo chirichi ya YouTube Getembe TV wakune kengerekeri kengerenkera abuke kurunga subscribe yekonyo nkora akora kerega ago kerari aikebekinga kaka kaka at least kwa benyara ko subscribe egero ego kerie amangana on speak Getembe TV. And by the way, Matilda, let me remind them. Yes. By the way, abantu barakonya bakorera ntubu ati sigino wone sigino ya chiri wetera se decoder ya Zuku nabakonya decoder ya Zuku naboge dish yae wetera se chisiringi chikuru chiko lirika sana 2999 gosana bakonya decoder yoka wetera ase 1998 nando nyore ganga emeroberi ya Getembe TV nabakonya gokera bono emeroberi tuwa bekire emerobenire rikemenge sana mengi sana actually emeroberi kone menge ikobono enyorere na etutigumaga kera bandu bagotebanga na rege ntugete Getembe kwa ukarora arali enyorere gwetera se 2999 gose onyore decoder gwetera se 1999. By the way ngorobare offer yenda ali se Jiso Enterprise gose nero korokwa na nyebere kidogo lakini rende genda gali obolinga ki Getembe bantu magaiga okonyora free subscription yomotenyo yomo kate sho Getembe egerenga asomotenyo yomo onyara ko gokogokera decoder yawe ya Zuku nimero biri yaye ikonyara ko bagekoreta gwetera ase Getembe TV channel number 38 tore channel number 38 Getembe TV igo gokera nimero biri yonsi gwetera ase edisha Zuku ose decoder yaye iga onye esigno ke bwate omuchano mokeigo igari asori kusukoro chinga TV ya Getembe teraso nande kwa nyare ko tema konya go scan kwa nyore decoder yawo ya Zuku igo nabo gotema gotorikira ali ukogocha iga irinde tomanye ningi kerekebe chinse mochiro to bwate lakini bono Getembe no ere chinse mochonsi ne batariense ya Kenya yoka nyumba neya amache na ire nyumba Getembere gutigara koba ne decoder ya Zuku keronye bwate tukugenda somo tumukomo ke tuharinge ne rest home yenda cha ikikware kubatebya tikatuanchane aba gusi kero tukukwana obomo actually Matilda tiantebe ka in a minute botambe na tebirega intuba gusi ba common mwananchi abananchi abakawaida ntobwate mechando tuanchaine ntungo sabana toro bosi ekebiriti ngo sabana tole chingeni ngo sabana ebirengere lingo sanga tole ebirengere lingo sanga tole igonga mugusi abagusinga motore lakini abarai baito please na inuka bamo motobeke biya motochoke nande kero kwarere mbande ko ego saseriga diego nyanacha nya macha biyiga nya kabu nyeburugere biyiga egere nakarukukanya arako bagako kina tikanda bangambye mona singi njibo sanga mona ntwa sama gazette nande tonyora mambye nande ntuira negere togotebi kurende meroberi yende nabako gokera egwetera Getembe FM nabo Getembe TV nchenguru kwa 001 nere sam miyenda itkori mbeamono mwancho murigereria kwira natore erinde tunyare kurigereria amanganande amangeto busagoska tubusako gendande Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege Getembe Television ekionga kiamamogusi Television ekionga kiamamogusi ine nubwetu musangerekano urigitiko genda asobwangu nigali egwikia bwangu nandebuya nurigitiko genda ni yamati yao asumuchunde egere uchikwegokya nabamati bao ine nubwate 88 utegitiko genda kwa utarabo krega buki ni geroro asinginche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egere o download app
ya Buki kuroro osabe egari ende yonse ekoire mpaka asorigiti kogenda asiriguririgiya gwetani guririnde yonse abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisii, Nyamira, Kisumu, Omabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi na Chinsemo chichietana ine Buki Nigekum Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Enya gitari ya Nuga Best nenya gitari ya chirengu maso gusega sigire mechando aoya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemeremende emashini ye nigo eroseraniriye amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwere yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyeko yarongeye igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitarigiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 10 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imeyumo chubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu ncha samarieta ngoro kwanongaki ona arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo obogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinge konyoro obogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro obogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Yeah, nkuri yule obe umumanyi buo obogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yobogendia eyuego kwali bagali yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli pale boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ya driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batari kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisii Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntibaru asamange nabukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwate meyega gose nuganeti meyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents yemanyekaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune meyega yawe ya ikiranire boronge mbabwate birogo byo gokomboya naende ngokora bare decorations ase meyega yonsi
boigon korosia bare binto binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting wood router yue kubutora perspex aluco board cellular board PVC wood forex wood engraving sheet na MDF nkorosia bare CNC decoration sase binto abuna kubutora chi black sheet korosia merangwa ebita chitirisa ebirogo bed heads sofa faces signage grills door labels wall arts interior and exterior decorations nebinto binde binge Bafa services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitaria nyangena ase barero chegesonso nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Marogoba asa mange bakere simia se namba 0729226464 gose 0723755772 Bafa Tents, the home of quality. Getemba Television ekionga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 Makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio engombe je ga yaho entere yirulete ebine biyanda mama ke muntuma engombe je nigo okochikwa de tikasiko ya tweri pakaba gumbangali bono ntatengo tebi ga kokokonya pitata ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo eduka nere gali ekorukunga enokem agrobet enokem agrobet enokem agrobet limited Enokem Agrobet straight wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Wi kama lioko konyora immediate kwanza ligeli no mogondo ligeli bano no mogondo ligeli toko gendo ko nona malioko yoko siye nyambi iga right and direct mogondo ko very clear Enokem wanashughulika na ng'ombe ama na samba? Enokem Agrobet egotiri na keregento ke korukukyo bole mitata amangana je chingo ko gotuka Enokem amangana je chiombe Enokem eduka ya bene ne kabisa ige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira gali chogo no monto gotira Nyamira nsa Kisi town chogo esikati kiri aje bono konyora Enokem Agrobet ase eduka ya bene ne mapema Enokem ni bwatoro saguronda asomo chito bosongo aiga falikoni mapema oposti amagutazeli mapema nchirinditiyo aye koraiga sibe ng'ombe yo chiko chango kobe mapema sibe ng'ombe Getemba Television ekionga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwo ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echura onchura ne bunu kokanya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwo ne chechi 6 seater echujire chechi rangi ne chi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke asokubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater